Pastor John di Iglesia Universal ta hasi un invitashon na e pueblo di Boneiru pa asistí na e próksimo aktividat di e iglesia. Dios bendiciona boso tur, mi ta Pastor John, mi ta akinan hunto cu Meneer Goswin, nos ta akinan pa hiba un invitacion pa henter e pueblo di Boneiru pasobra nos ta preparando nos pa e Siman Santo aki cu ta bay cuminsa dia 13 di april y nos ke encurasha henter e pueblo di Boneiru pa e dia djabièrnè santu nos ta bai tin un reunion hopi espeshal kaminda nos ta enkurashando e pueblo pa pone nos famia na e pia di e krus. Nos ta mira ku awendia tin hopi problemanan, hopi difikultatnan, nos ta topa riba kaya hopi notisianan negativo, robes ku nos ta wak den e korannan, e televishonnan. I esei ta pone nos pensa, no, kon e famianan nan ta sufri awendia. Pasobra na momento ku nos ta mira un notisia di un hortamentu, di un bringamentu, di un pleitamentu, di un matamentu tambe, nos por komprondé ku patras di tur e kosnan aki tin mamanan, tin yunan, tin mayornan ku ta sufri pa motibu di e kosnan aki. Ta p'esei ku nos na Iglesia Universal ta bai hasi un klamor speshal djabièrnè santu, djabièrnè dia 18 di aprel, kaminda nos ta bai pone henter nos famia na e pia di e krus. Sí, nos ta bai pone nos famia na e krus pasobra e úniko ku por trese pas familiar, e úniko ku por trese sanidat, e úniko ku por trese restaurashon, Esei ta Dios. I nos ta akinan huntu ku boso pa enkurashá bo. No ta importá bo religion, por ta bo ta katóliko, evangéliko, Testigo di Jehová, no importa bo religion, o por ta bo no tin ningun religion, pero bo tin famia. Si bo ta kere, nos ta bai hasi orashon e dia aki i pidi Dios pa e por trese transformashon familiar. Por ta boso a arhaña na boso brievenbus un invitashon manera esaki. Wèl, e invitashon aki, den e parti paden, boso ta bai eskirbi akinan e nòmbernan di boso familiarnan i boso ta bai trese e dia aki. E nòmbernan di boso familiarnan boso ta bai trese i nos ta bai presentá nos famia na e pia di e krus. Nos ta sigur ku Dios ta bai trese e union familiar den kada un di boso. Anto invitashon t'ei pa boso partisipá ku nos. Djabièrnè Santu, 18 di aprel, 10 or di mainta, Kaye Industria pariba number 32. Nos ta warda boso tur.